Кытыгар эһиэхэ махталбытын тиэрдэбит. Онтон салгыы биһиги Сунтаар улууһун Дьаархан нэһилиэгэ төрүттэммитэ быйыл 255 үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир. Дэриэбинэ олохтоохторо үбүлүөйдэригэр аналлаах күннэригэр Дьокуускай куоракка улахан тэрээһиннээх кэлбиттэр эбит. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Омургу, аныга сыарга хаалла. Сыл ахсын ыраах сытар Сунтаар Дьаарханыттан күндү күлүүктэр дьоҕус тыйаатыры Хатастааҕы Тускул култуура киинэ үөрэ-көтө көрсөр. Дьаархаттар уонна хатастар бииргэ үлэлэспиттэрэ хаһыс да сыла. Биир идэлээхтэр уопут атастаһаллар, программаларын тупсараллар, үгүһү сүбэлэһэллэр. Бу Николай Нестерович Тар диэн айымньытын комедиятын көрдөрүөхтээхпит. Ол курдук бүгүн бу Хатас Тускул культура киинигэр кэлэммит кэнсиэртээри уонна театрбыт испэктээгин көрдөрөөр сылдьабыт. Дворец детства муус устар тоҕус күнүгэр нэһилиэкпит кэнсиэрдэ, уопсай кэнсиэрдэ буолар, юбилейдаах. Тыһыынчаттан тахха километр айаннааммыт үс массыынанан 24, 25 буоламмыт кэллибит. Күндү күлүктэр дьоҕус тыйаатыр 2008 сыллаахтан көхтөөхтүк үлэлиир. Анна Алексеева тыйаатырга оонньообута балачча ыраатта, артыыстарын, оонньуурун, күндү күлүктэрин олус сөбүлүүр. Бэйэм оскуола социальный педагогунан үлэлиибин. Уонна бу иллэҥ кэммэр бу маннык кулуупка кэлэммин артыыстыыбын, сөбүлүүбүн. Уонна 2008 сылга Сунтаар улууһугар ыытыллыбыт Дьээбэрэҥ 2008 диэҥҥэ гран-при хаһаайката буолбутум. Ото оруолум Кэрэ Катерина диэн кыраһыабай дьахтар оруолун оонньуубун уонна ото ти главный оруол дьээдьэтин кытта эрissэбин. Хатастааҕы Тускул култуура киинэ маннык хас да кулуубу, култуура киинин кытта араас хайысхаҕа үлэлэһэр. Бу араас улустар биһи бу үлэбитин көрөннөр, бу культура министерствотын да өттүттэн манна биһиэхэ ыытаннар, биһи араас үөрэхтэри ыытабыт. Биһи кулууппут иһинэн некоммерческая организация бар, Тускул диэн. Онно бу кэпсиир, үөрэтэр хайысхалаах. Онно биһи араас маастар-кылаастары ыытабыт, араас улуус культура, кулууп үлэһиттэрэ кэлэннэр биһиэхэ үөрэнэн бараллар, санаата сытаһаллар. Атын-атын улуус кулууптара бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса үлэлэһэллэрэ, көмөлөһөллөрө кэрэхсэбиллээх. Биллэн турар, бу кинилэргэ улахан билии, опыт атастаһыыта буолар. Биһиги бу Дьаархан культуратын директорын кытары нууччалыы эттэххэ шефтэспиппит ыраатта. Кинилэр былырыын кэлэн биһи үлэбитин хамнаспытын билсэн, мантан инньэ диэбит курдук биһи спектаклларбытын иһин кэлэн көрөөччү. Уонна бу манна маннык эбэн биэриэххэ наада, манна маннык көҕөртүөххэ наада диэн эмиэ сүбэ-ама биэрэр. Онон бүгүн эмиэ кини бүгүн бэйэтин эмиэ бу спектаклын аҕалан көрдө онно Евдокия Ефимовна баһаалыста эмиэ көрөҥҥүн баһаалыста туох сыыһалаахпытын тугу эбиэхпин көҕөртүөххүн сөбүй диэн ити курдук бэйэ-бэйэбитин кытары маннык өйөһөн өйдөһөн сылдьабыт. Бу курдук култуура кииннэрэ бэйэ-бэйэлэрин кытта бииргэ үлэлииллэрэ үтүө үгэскэ кубулуйда. Маннык үлэ култуура үлэһиттэрэ саҥаны арыйалларыгар, маастарыстыбалара үрдээн айар үлэлэрэ өссө тахсыылаах, кэрэхсэбиллээх буоларыгар кынаттыыр. Николай Федоров, Илья Сыромятников, Саҥа күн, Дьокуускай.